Kiss nanay, kiss nanay. Happy birthday na to you, Daddy. Kiss nanay. Kiss nanay. Tatay. Oh, kiss nanay, kiss nanay. Ready, kiss nanay. Kiss mama, kiss mama, kiss mama. Happy birthday to you. Kiss na. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Oh, kiss daddy, kiss daddy, kiss daddy. Kiss daddy, kiss daddy. Kiss daddy. Oh, tayo. Happy birthday. May pancit canton doon. Yun o, tsaka juice. Happy birthday to you. Gift ni nanay, tsaka ni tatay. Yun na, hawak ni nanay. Happy birthday. Wow. Happy birthday to you. Wow. Open, open. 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 Kay nanay, Ano sabihin kay nanay, kay tatay? Kiss mo na. kiss muna. Kiss mo na nanay, tsaka si tatay. Kiss mo na dali, kiss mo na, kiss mo na, kiss mo na. Si nanay, kiss din si nanay. Kiss mo na si nanay. Ano sabihin? Ano sabihin? Open na. Picture mo na, picture. Picture mo na, picture. Hold mo to, hold ka. Ganyan. Ito na. Anong color niya? Wow. Anong color niyan? Anong color? Parang may battery na meron. Parang battery. Oh. Baka sa bago na kasi. God. Ay, nanay. Mahal sa March 70 na isa. Doon sa bagong 60 lang. Kala ko 45 lang bilhin namin. Hindi pala. Wait lang. Dalawa yung binibigyan. Dalawa malaki. Sabi ko lalagay ko sa cake. Isang pula isa. Isang pula isa. Ano bang cake niyan? Happy second birthday. Hindi, papaganahin natin. Ayan na, open. Ayan na, 1, 2, 3. Ang gusto mong pala niya? Marami ko rin. Alikot! Oo. Alikot! Boom. Yun. Dito, yun o. Ayun o. Dito. Ayun. Kayo mo anak, kayo. 2 years old. 2 years old, marunong mag-drive. Close mo yung green yan. Very good. Yung red. Yung red. Push me yung red. Yung red. Red nga eh. Red green yan eh. Yung red. Hindi, yami siya. Matututo yan. Close. Saka yung ganyan. Close yung green. Ay, gusto mo yan? Yung ganyan kayo yung ginawa tayo. Pindot mo na yung red. Pindot. Go ka na, dali. Yung red.
na. Dali para makarating ka dito. Pindot mo yung red. Pupunta ka dito. Pindot mo yung red. Yung red. Yung red. Yung red. Yung red. Pindot Kaya na, yung red. napindot ka na. Red, red, red. Ayan ah. Yan na yung red. Yung isa, yung isa, yung isa. Yung isa, pindot mo yung isa. Yung isa, yung red. Para makarating ka dito, oh. Bangga, may isip, so, pinatay mo. Go na, go. Pindot na lang sa anak ko. Tata, pindot na lang sa anak ko. Hindi yung red yung sa dulo. Yan. O, go na. Apak na, apak. Apak na, apak na. Okay na, napindot mo na. Balik mo ulit. Yung red. Pindot mo na yung green eh. Pindot mo yung red. Para makarating ka doon. Yung red. Go. Apak, apak. Go na, go na. Apak. Apak na. Go. Wag niya, no to no. Oh, apak. Yun ang ano pag marunong na yun. Apak. No, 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 no. Oh, apak. Yun, apak. Yun, apak pa. Galing, pinapagkatulanay. Atras, atras. Red. Yung red. Ayun, red daw. Ayun. Huwag sumuyalap. Yung red na yung red. Red. Yung red, no, no, no. Red, green yan eh. Ito, red. Ito, red. Ito. Ayan. Apak na, apak na. Patay mo green. Patay mo na yung, apo mo na yung green. Red. Atras. Apak mo, apak na, apak na. Huwag mo na pumindot. Apak, apak. No, no. Apak na, apak. Apak ka. Kapit sa manibela, apak. Oh! Galing ka! Kapit na tuloy yung red. Go on. Oh, yung red, yung red. Yung red. Push. Push yung red. Go. Apak. Gusto mo talaga yan. Ito nga. Oh. Ah, beautiful eyes. Ay, ganun. Kindat, kindat. Ganun, ganun. Oh. Babay ka na. Bye-bye. Kiss mo sila, kiss. Bye-bye. Sing tayo, sing. Liam. Liam, Liam. Liam, Liam. Dali, sing tayo, sing. Liam, Liam. Eating sugar. Telling lies.
Open your mouth. Liam, Liam. Eating sugar. Telling lies. Open your mouth. Liam, Liam. Ito. Apektado siya. Wala, ginaya ka na. Si Liam yun. Nung gumanon siya, gumanon din si Liam. Wala, Donald Duck ka na din. Ano sabi Liana? Paano sabi ni Liana? Paano sabi ni Liana? Liam, Liam. Eating sugar. Open your mouth. Mali pala. Diana. Diana. Ano ginagawa mo dyan? Uy. Diana. Ano ginagawa mo dyan? Bawal sumayin ang pata ng kababae. Pero pinulak mo, yes, kapag sumayin po ang babae sa lugar, umuwi ka at lupalit ang dami. Sabi ko na alam, kita pangit ako to, magkalit family, nagkapalit kong bagay, nagkapalit sa pagkapalit, ito ang bata. Ay pinaka-report ang pinaka-report sa representing ano ba yung mga gamit na kailangan panahon ng kasila. Big boy ka na. Labastang. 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 Diam. Diam. Ay. Oy, sinasabi ko sa'yo. Hindi na may... Asan na yung spider? Asan na yung spider? Kay Liana? Asan na yung spider kay Liana? Dito. Asan na yung spider? Asan na yung spider kay Liana? Turuan mo si Yana ng color. Anong color daw? Yan. Anong color siya? O Yana, blue daw yun sabi ni Kuya. Blue. Asan yung spider? Spider, pupunta kay Liana. Asan na?
total performer. Ipakinggan natin ang masasabi ng ating judge, Ate Reg. Alam mo, feeling ko bagay ka maging isang girl. Where's Liana? Where's Liana? Sleep. Sabi mo kay Daddy, sleep. Sleep? Where's Mama? Where's Mama? Hindi mo Daddy uwi. Hindi mo Daddy uwi. Aray! Where's Mama? Where's Mama daw? Sleep. Daw. Ba't di ka sleep? Nakatulog na to kanina eh. Oo. Maya pa to. Wait mo si Daddy? Kiss mo Daddy, please. Kiss mo Daddy. Wait mo si Daddy, wait mo ha. Wait mo lang si Daddy. Kaya tepe. Po. Wait mo si Daddy ha. Babay na, babay na. Watch ka na, Blippi. Watch ka na, Blippi. Watch ka na, Blippi. Ay, tinama. Ah? Ah. Oh, Ah? May buntot? May buntot ka? Oh, may buntot si Daddy, oh. May buntot. Ah, Got? ano yun? Uy, di na mo. Ah. Ah, octopus? Jellyfish? Ah. Yan. Oh. Ay, mata mo. Ah, ba't ganyan mata mo? May star. You know? Oh? Ah. Gardenia pa. Ah. Ilaw yung mata. Ah. Oh? Ah. Ah. Itsura po. Sisiya pa. Ah. Sira itsura yan.
Ay, huwag ka umalis. Si Daddy, iwanan mo. Oh. Ah. Ano yun? Astronaut? Bye! Ay na, babay ka na, Daddy. Babay ka na. Ano na mo, lilipat ka na. Oo, kaya Daddy. Oo, sa outer space. Galing ah. Galing pa kasi Daddy. Ate naman, lipat na. Galaw ka na, galaw. Ito si Daddy. Oh. Si Daddy naman, lipat. Lipat ka rin? Lipat. Lipat. Lipat ka na. Ano? Ano? Nangyari? Oh. Oh, galaw ka din, galaw. Daddy, oh. Daddy, Mataba! Mataba na niyam! Yun. Ryan Kill. Babay ka na kay Daddy. Bye! Babay na na. Bye-bye. Love you! Babay na. Babay ka na. Bye-bye! Picture ko. Bye-bye. Wala na. Wala na. Babay na. Ala, umiyak na. Babay na. Wala na.